Hello, vekpi in ah damkim tek hia? Tuni in ah leitung thuthang news, Iran gam buaina le American in ah Iran gam a kap takpi mah ding hiam ci zongin ah, zan hal ni in ah American te i USS Abraham Lincoln vanleng tampi tak a pua, a pua thei, aircraft carrier a kici tembaw lianpi khat pen Iran gam gei India tuipi tungah tung ta hi cih tawh kisai, top news ah hong suak zelzel thu khat hi in ah, hih tawh kisai American in ah Iran gam hong kap takpi mah ding hiam ci zongin ah, a langkhat ah Iran gam sung buaina bang ciang tunga, tun tu laitakin ah Iran mipite i gentheih haksatna in ah bang teng hi a cih leh, a nunung lamah, leitung bup a linglawngsak tawntung, leitung bup news khempeuh lakah, nambat khatna ah mun a la tawntung Iran gam sung thu hi ta leh, tu laitakin ah leitung bup ah migilo a kiciamteh mi khempeuh in ah a lipkhap le a kihtak Iran gam le a kipawlpih, ahih kei leh a patta uh Hezbollah, Hamas, Houthi ci zongin, hih migilo thumte i hong piankhiatna hi ta leh Iran gam tangthu tawh kisai a theih nop huai tangthu pawlkhat tawh behlap ding ih manin ah, video a pat panin ah a tawp dong, na etsak un la na ngaihsak le uh cin Iran gam thu hi ta leh hih Middle East buaina tu laitaka Iran gam sung thu tawh kisai a kician zaw deuh in ah tel zaw ding hi hang cih tua a masa in ah a gen suk masa nuam hang. Zan hal deuh a kipanin ah Iran gam tawh a kinai mahmahna, Iran gam gei ah American te i tembaw lian mahmah USS Abraham Lincoln cih tembaw lian min a vawh khat uh, vanleng tampi tak a pua thei aircraft carrier khat pen hong tung ahih manin ah hih tawh kisai pen, American lam panin ah a diakin hih, tembaw lam nasem tuigalkapte in ah ko pen Donald Trump i a meng bek ngak ta hi ung, Iran gam ka do ding, ka kap ding uh hi ta leh, Iran gam lut ding tawh kisai hi ta leh, ko pen a ready hi ta ung a, ahi zongin ah American kumpi Donald Trump i thugenna a meng tua bek pen a ngak hi ung ci-in ah, American te i tuigalkap lam panin ah tua bangin ah genkhiatna nei a, amau pen a kisam thau vui thau tang hi ta leh, galkap hi ta leh, Iran gam do ding kap ding dan hi ta leh a vekpi in ah ready khinsa in om ta ung ci-in ah hih tembaw tuigalkap nasem lam panin ah hih bangin ah genkhiatna nei hi. A langkhat ah Iran kumpi lam panin ah, a beisa i gen zel mah bangin ah lampi namkim mah tawh hih, Iran gam sung buaina ci ni in ah revolution ci mai ding maw, lungphona ah na a sem hi ta leh a makai khempeuh pen tuni dong mah a man tawntung hi in ah, tuni dong mah Iran gam sungah pen internet khempeuh kikhak, phone line khempeuh zong kikhak cih dan hi in ah, gam pualam tawh kizopna hi ta leh gam tuamtuam tawh kizopna a diakin ah Iran gam sung le American EU gam lam tawh kizopna tua khempeuh pen, na khempeuh pen a sattat, a mih theih nang a Iran kumpi in ah na khempeuh pen a bawl hi in ah, tua buaina tawh kisai pen Iran kumpi ta leh Iran te i biakna makaipa in ah bang dan a gen hiam cih leh, tu laitaka Iran mipite i lungphona hih zah donga buaina a pianna a hang bulpi in ah American, Israel cih leh EU gam tuamtuamte i hangin ah hih Iran gam sungah mipite in ah hih ci bang dan in ah buaina om hi ci-in ah genkhiatna na nei uh hi. Tun tu laitakin ah American te in ah Iran gam sung action a la ding hiam cih pen leitung buppi in ah a lunglut mahmah laitak hi in ah, Middle East kuamah power a lian mahmah nih om in ah, khat in ah kua hiam cih leh Iran hi pah, khat in ah a langkhat ah kua hiam cih leh, Saudi Arabia hi in ah, a nih uh a zong pen a biakna uh kibang lo, khat pen Sunni biakna, khat pen Shia biakna cih dan hi in ah, Iran gam ciangin ah Shia biakna hi pah, Sunni cih ciangin ah Saudi hi pah in ah, American te in ah Middle East kuamah galkap tembaw lianpi tawh hong pai a, hih ci banga action hong lak sawmna tawh kisai in ah ko Saudi i muwada policy hi ta leh, a langkhat ah Middle East kuam OPEC a kici, Muslim gam tampi tak gam 10 val kipawlkhawm a, nasepnate in ah hih America in ah Middle East kuamah Iran tungah hih bangin ah action hong lak sawmna tawh kisai uh pen ko Middle East kuama gam kipawl khempeuh in ah pen hih tawh kisai pen a thukim kei uh a, a zenzen in ah America in ah ko Middle East kuamte i phalna om lo in ah hih ci bangin ah Iran gam dona kapna nong neih zenzen uh leh pen hih pen buaina lianpi om ding ahih manin ah, ko pen Iran tawh a kibangin ah ka dingkhawm ding uh hi ci ahi zongin, a diakin ah Israel in ah hih Iran gam dona kapna sukna peuh khat teitei nong neih khak zenzen uh a leh pen, ko Saudi Arabia cih leh ka kipawlpih gam tuamtuamte in ah, Iran gam tawh zaza ka kipawlkhop loh zenzen uh hangin ah Muslim biakna khat le Muslim ngeina khat, kalsuan kaihna lahkhiatna un ah ko pen Iran gam tawh zaza ka dingkhawm ding uh hi ci-in ah, Saudi lam panin ah khauh takin ah, thusunna hong neikhia a. Hih ci tom gen hi leng pen hih Middle East kuam i cih pen leitung buppi kabah kongtuai hi lan ciang sumbawl sumzuakna lampi a kizang ahih manin ah tom gen hi leng hih tengah gal hong pian loh ding pen, tua a kideih penpen suak in ah, a langkhat ah Iran lam panin ah zong pen Israel le America in ah, bang lo khat buaina khat teitei pen nong bawl uh leh a zah nih a zah thum in ah hong kithuk ding hi ci ahi zongin ah, a diakin ah Israel in ah zong bel amau thu tawh do ngam kap ngam pak lo ding suak in ah, hangin ah Israel zong bel a thanem mahmah suak in, Iran bel a beisa khawngah i gen zelsa mah banga missile thautang pen na hau mahmah in ah, a beisa 2025 kum sung kidona khawngah zong pen Iran in ah missile a lum a tang tawh Israel a do a kap ciangah pen American le EU gam tuamtuamte i huhna panpihna, a kikal ah thautang tampi tak pen na do khiatsak, na dal khiatsak cih bang dan hi in ah, tua hi kei leh Israel in zong pen, na a sa mahmah, a thuak lah mahmah cih dan hi in ah, Israel thaguak zong tawh Iran gam pen a do ngam pak lo ding, a kap ngam pak lo ding hong suak in ah, Israel le America in ah tutung pen, Iran gam sung mipite i gentheih haksatna pen hong phisian zosak mah ding hiam? Iran gam mipite tawh bang ciang dinmun in ah hong kalsuan ding hiam cih pen leitung bup mipi in ah bildawhsa a, a kingaih dide laitak hong suak in ah, hih tawh kisai zong, etcik mahmah ding hong suak hi. A nihna ah, tulaitaka Iran gam sung a buaina hi ta leh, tulaitaka Iran gam sunga aana a nei Khamenei in ah Iran gam makai hong suahna hi ta leh, Shia biakna in ah Iran gam sungah aana hong neih theihna tawh kisai a thei khinsa zong mi tampi tak om ni in ah, a thei nai lo khat le nih a dingin ah, tangthu tuma kum 40, kum 50 lai a kipan, Iran gam sung revolution biakna tawh kisai, lungphona a neihna Mangpau kawm pak hi leng revolution Kawlpan gen hi leng pen tawlanzi, Shia tawlanzi ci ding maw, Shia upna, Shia biakna tawh kisai Iran gam sungah, nasia taka buaina tawh kisai pawlkhat, tangthu pawlkhat gen suk ni in ah. A masa in ah Middle East kuam hi ta leh Iran gam thu i gen ciangin ah, Iran gam buppi biakna makaipipa khatna ah Khomeini, nidanga biakna a makai masa pen Khomeini hi in ah, a nihna tua pa pen Khamenei ci in ah kisam in ah, a min zong pen themkhat tuak beka a kidang hi in ah, a sap dan, a lawh dan khat bel kibang pian cih ding hi in ah, hih gel pen i mitkha ah hong om pah, hong suak pah cih ding hi in ah. Hih Iran gam buppi biakna makai gel in ah koici bang dan in ah Iran gam makai thei hiam cih, tangthu pawlkhat en suk hi leng. Iran gam i cih pen ei telpak dingin ah tuma kum 5000 kim pek panin ah a thahat mahmah ngei hi a, Lai Siangtho sung zongah Babylon kumpi ci-in ah a khankhiatna, Babylon hauhna, Babylon thahatna cihte a kipan pen tuma kum 4000 kum 5000 lai pek panin ah a om, power a nei mahmah khat hi-in ah, tom gen hi leng a tawntungah a thahat den pian le leitung a huzap zo mahmah Muslim biakna ngeina cihte pen a ultungsak mahmah, a kikhauhpaisak mahmah gamlian biakna ngeina khat hi cih pen a masa in a gen suk masa nuam hang. Galpi khatna le galpi nihna zawh a pen, galpi khatna ma ciangciang pen Ottoman Empire in ah Iran gam hong luah in ah, galpi khatna ciangin ah England te in ah Iran hong uk to hi. Galpi nihna hong man ciangin ah zong pen England te in ah hong uk lai in ah, England te khut sung mah panin ah hih Iran gam pen suahtakna hong ngah hi a, England te in ah suahtakna hong piak zawh ciangin ah, tua hun laitakin ah Shah a kici, Shah kumpi, tua pa in ah mipite i deihtel mah hi in ah, tua pa in ah Iran gam hong uk in ah kumpi hong sem to hi. 1951 kum kim pawl ciangin ah Iran gam sungah suahtaknate hong kingah to in ah buaina tawmtawm in ah hong piang toto, hong piang toto in ah, tua buaina in bang hiam cih leh, tua hun laitakin ah Iran gam sungah kumpi a sem Shah kumpi pa in ah Muslim biakna cih le Muslim ngeinate sangin ah, nitumna lam gamte i gamtat luhek zia hi ta leh, nitumna lam democracy gamliante i upzia, sanzia, paizia pen lunggulh mahmah in ah Iran gam buppi pen democracy gamlian khat in ah a kikhel theih nading hi ta leh, a kalsuan theih nadingin ah lampi namkim tawh hanciamin, genzelsa mah bangin ah hih Shah kumpi pa i zi mahmah zong pen nitumna lam gamte ahih mah bangin ah, aman pen nitumna lam gamte i kalsuan zia pen a deih tawntung khat hi cih pen a tomin ah i theih ding tua thupi mahmah hi. Iran gam pen galpi khatna ma deuh panin ah Mangkang England te in a uk pen suahtakna a ngah dong mah pen England le American te i khut sungah om tawntung in ah, suahtakna hong ngah zawh ciangin ah zong Iran gam sunga om leisung sumpiang tampi tak pen American, England cihte i huhna, panpihna, pilna, siamna mah tawh hong kingah to ahih manin ah, tua Iran gam sunga leisung sumpiang khempeuh pen Iran mipite in ah bangmah lem lawh lo in ah, nitumna lam gam, democracy gam lian teng vive mah in ah, tua khempeuh pen amau khut sungah hum in ah, a langkhat ah Iran kumpi a sem Shah kumpi pa in ah zong pen Mangkangte i ukna le kalsuan zia a deih tawntung ahih mah bangin ah, tua zinan company tampi tak Iran gam sunga na a sem khempeuh pen amau innkuan le amau kumpi sem teng bek mah in ah lem lo uh ahih manin ah, mipi pen tua panin ah lungphona le lungkim lohna mipi sung panin ah Shah kumpi pa tungah pen deih lohna hong kipan hi. 1951 kum kim ciangin ah Iran gam sungah buaina hong kipan litlit in ah, a masa in ah Mosaddegh a kici hih pa pen Iran gam mipite in ah nakpi takin ah a deih mahmah, Iran kumpi nasem MP makai khat hi in ah, hih pa in ah bang hangin ah mipite deihna ngah hiam cih leh, hih pa in ah Hlutdaw cihte khawng ah pen thu a sun ciangin ah, khatna ah EU gam tuamtuamte hi ta leh England, American cihte in ah hih Iran gam sunga zinan company tampi tak hong koihna khempeuh pen khatna ah Iran mipite tungah Iran kumpi neihsa ahih theihna dingin ah hih pa in ah thusunna nei tawntung hi. A nihna ah hih Iran gam sunga om company tuamtuam hi ta leh, democracy gam lian tuamtuamte in ah a chi ciah, ci ni in ah a chi ciah Kawlpau hi in ah, mun la a, mun le mual la hong om uh na khempeuh pen a vekpi in ah, amau gam tek ah pen ciah kik ding hi cih kisai pen hih Mossadegh in ah khauh takin ah thusunna hi ta leh Iran mipite tungah tua bangin ah genkhiatna hong neih ciangin ah Iran mipite in ah zong pen hih pa i thugen pen tha ngah in ah, hi mah hi, hih ei neihsa ei leisung sumpiangte pen eimau ngiat in ah i neih kul hi. Hih gamlian gamthakte tawh them zong kisai lo hi ci-in ah nasia takin ah tua panin ah lungphona hong kinei to in ah, 1951 kum sung mah in ah nasia takin ah Iran gam bukpi phial ah lungphona hong khan semsem ciangin ah tua hun laitakin ah sia kumpi a sem, sia kumpipa in ah hih Mossadegh pen Iran gam bup adingin ah Huanzi Chok ci-in ah gam makaipi dingin ah hong koih to hi. Hong koih to ciangin ah hih Mossadegh in ah Iran gam bup adingin ah thukhun hi ta leh upadi tuamtuamte khong zong pen hong laih to hi. Hong laih to in ah den a i gen mah ahi, EU gam tuamtuam democracy gamlian gamthat khempeuh pen Iran gam panin ah a paikhiat theihna ding hi ta leh, democracy gamlian khempeuh in ah Iran gam sunga company a neih khempeuh zong pen Iran mipite tungah a ap theihna ding cihte a kipan pen khauh takin ah thu hong gen tohtoh, hong gen tohtoh ciangin ah, tua hun laitakin ah American le England thu hong kikum in ah American kumpi Eisenhower a kici pa le England te i Huanzi Chok pa Winston Churchill a kici pa in ah hih Iran te i paidan in ah communist paidan lamah hong pai tuak ahih manin ah Russia le Sen cihte lamah hong pai tuak ahih manin ah hih pen khut zep a et tawh kingah lo ding hi. Tua ahih manin ah hih Iran pen lampi namkim tawh i khak ngai hi. Hih Iran mipite pen hoih taka i theng kei a le pen hih Iran pana hong kipan dingin ah Middle East kuam khempeuh pen Russia le Sen hih communist ki-uknate in ah hong luahmang ding hi ci-in ah, hih American kumpi le England te i gam makaipa in ah tua bangin ah thu hong kikup ciangin ah tua kipan pen Iran gam pen dan piakna cihte kipan pen thuhilhna tuamtuam hong kipan in ah, hih Mossadegh a kici Iran te i gam makai ci phial mai ding maw, lungphona lamah a makai Mossadegh in ah Huanzi Chok hong sep zawh kum 2 a sawt 53 kum ciangin ah American le England te i huhna panpihna tawh a langkhat ah sia kumpi galkapte tawh kipawlkhawm a pen Iran gambup ah aana tengin ah hih Mossadegh le a kipawlpih khempeuh, Huanzi ulian khempeuh pen sia kumpi in ah hong man in ah aana hong tengin ah Mossadegh zong pen thong hong khum hi. Thong hong khum ciangin ah, kum 3 sung peuhmah hong ce in ah tua kum 3 zong pen a ce choh cih dan in ah ututna a pulam zong bel pai thei cih bang dan in ah hi in ah, in tua bang teng tawh hun hong pai to in ah Iran gam sungah buaina nasia taka hong kipan in ah democracy gam lian khempeuh pen a deih lo phuaihpi khat ci-in ah a tom gen in ah Mossadegh a panpih phuaihte le hih sia kumpi a panpih phuaih pen gup lianpi nih pen Iran gam sungah pen Iran khuapi Tehran cih mun tengah pen nasia taka mi pen a tula sim pen mawtaw tuamtuam, truck tuamtuam cihte khawng tawh pen hong pai in ah nasia taka pen kidona lianpi hong piang in ah, thauvui thautang a zang om, molhtum singkhuah suangtum a zang om cih bang dan in ah hong om in ah tua Iran khuapi a kidona hangin ah mi pen a tawm penpen 400 kim bang pen si ding hi ci-in ah kigen hi. Tua mun panin ah hih sia kumpipa i galkapte in ah hong phelh zo cih bang dan in ah, in tom gen hi leng pen hih kidona ah a makai a tawngcian pen a kigen ciangin ah American te i thukan CIA te in ah migilo tampi tak pen sum tampi tak tawh cial in ah hih bang dan in ah Iran gam sung, a diakin ah Mossadegh le a phuaih teng pen a bei theih nadingin a hanciam hi ci-in ah Iran gam lam pan hi ta leh leitung thukante in ah tua bangin ah genkhiatna na nei uh hi. Hih bang teng tawh hun hong pai toto, hong pai toto in ah 1956, 57 kum kim hong tun toh ciangin ah Iran gam sungah biakna tawh kisai ultunsakna, hong kipanto in ah, hih tawh kisai ah kua in hong makai hiam cih leh Khomeini a kici, nidang a biakna makai a masa penpen pa pen, tua pa pen hong kipanto in ah, tuhun laitakin ah hih pa kum in ahih leh a kum pen kum 36 hi in ah, khangno lai mahmah cih theih hi. Khangno lai lah hi zong, a that lai lah hi in ah, thugen zong siam in ah, mi tampi tak i lungsim lungtang pen thu a gen nak leh a bun mahmah, a zawt zo mahmah, makai ci leng pen a kikhial lo hi. Hih bang teng tawh hih Khomeini pen a kumkum in ah mipi i deihna pen hong khang semsem in ah, 1960 kim hong tun ciangin ah, hih pa pen Iran gambup adingin ah, makaipi cih bang dan, ahih kei leh a langkhat ah biakna makaipi cih bang dan in ah minvoi in ah Iran mipite in ah hih pa pen a deih mahmahna pen, tua bangin ah, tangkona minvawhna hong nei hi. Tua kum lian mah in ah hih Iran gambup a uk Shia kumpipa in ah tawlanzi a makaipipa Khomeini pen hong man in ah thung hong khum hi. A langkhat ah lutdaw a kici limlim pen hih Shia kumpipa in ah hong khawlsak pah lian in ah, tawmvei sung a zi paw cih bang dan in ah a mengchia in ah, lutdaw a kici limlim ah thusun khuan om lo, gambuppi phial ah aana teng dan pian khat ah om in ah, kuamah pau khuan om lo. Tom gen hi leng pen martial law cih bang dan in ah tangko in ah, hih Shia kumpipa in ah Iran gam sungah, democracy gam liante i paidan tatdan in ah za a za gamta ding hi hang cih te a kipan pen tangkona hong nei in ah, numeite khawng zong pen, ut bang a omsak, nidang a lu a kitun tawntung cihte khawng zong pen, a samte zong pen phahsak cih bang dan. Tom gen hi leng, numeite pen sikan a kici Muslim upna tawh a kituak lo upadi sikan a koih khempeuh pen, tua khempeuh pen phel in ah, tua bangin ah hong kalsuan hi. Tua panin ah Iran gam sungah nasia takin ah lungphona buaina pen a ni ni in ah hong khang semsem, hong khang semsem in ah, a tawpna ciangin ah tawlanzi makaipipa Khomeini a mat pen hih bang dan hi leh mipite pen so semsem ahih ciangin ah ci-in ah a gam sungah zong deih nawn lo in ah, pinen dan ci-in ah Iran gam panin ah hawlkhia in ah Iran gam sungah pen omkhuan pia nawn lo in ah hong delhkhia hi. Iran gam panin ah hih Khomeini pen hong paikhia in ah Iraq gam ah hong tung hi. Iraq gam hong tun ciangin ah hih Khomeini in ah Iraq gam zong panin ah nasia takin ah Iran gam sung, mipite tawh na a sepkhopna hi ta leh, a hih theih tawpin ah hanciam in ah, a pumpi pen Iran gam ah om lian loh hangin ah Iran gam sunga om mipite tawh za a za na sem den in ah thu le la kiza den cih dan. Iraq gam khawng zong panin ah, thugenna radio tuamtuam cihte khawng panin ah, ahih kei leh, cassette kuite khawng tawh a aw khum in ah Iran gam sunga tawlanzi nasem mipite tawh a set a tuai kizopna pen, a kitat ngiat lo dinga pen lampi namkim tawh hanciam in ah, a aw khum in ah a khuite pen Iran mipite pen, puak in ah ngaisak tawntung cih bang dan in ah. Tua Iraq gam sung a om sung mah in ah tu laitaka Iran gambup in ah Lai Siangtho ci phial mai ding maw, upadi ci ding maw, Shia Muslimte i upadi mucian ahih kei leh Shia Muslimte i Lai Siangtho tua pen, hih Khomeini in ah Iraq gam sung om laitaka pen a khut ngiat tawh a gelh ciatciat ci-in ah, ahi zongin aman bel min khat na vua in ah Pasian in ah a hong piak thukhun cih bang dan, ahih kei leh Pasian in a hong piak ngiat Lai Siangtho cih bang dan a min khat vua in ah, tua laibu pen hih Khomeini in ah Iraq gam ah galtai ah a buk laitak, a om laitak a pen Pasian hong piak Lai Siangtho hi cih bang dan a min na vua in ah, tua sungah om pen tua Lai Siangtho ahih kei leh tua Lai Siangtho ci phial ni in ah, en bel amau a dingin a Lai Siangtho suak mai ve maw, i a dingin bel siangtho khol ken cin. In tua upadi, tua thukhun pen, Iraq gam sunga a bawl cih theih hi in ah, Iran gambup a dingin ah tawlanzi makai Khomeini pen Iran kumpi in ah deih lo in ah Iraq gam ah galtai in ah a om hangin ah, a omna uh pen Iran gam le Iraq gam cih pen kinai lo mahmah in ah, mipite zong tawh kizopna pen kitat ngiat lo in ah a tawntung in ah kizopna om ahih manin ah a tawpna ciangin ah Iran kumpi, Shia kumpipa in ah Iraq kumpipa kiangah hehpihna tawh hih na gam sunga om Khomeini pen gamdangah na hawlkhiatsak in, na gamah na omsak kei in ci-in ah huhna hong ngen in ah a tawpna ciangin ah Iraq kumpi in ah zong pen a gam sung uhah galtai-ah a bu a om Khomeini pen gamdangah paikhiasak hi. Tua mun panin ah hih Khomeini pen piantik gam hong tung in ah piantik gam hong tun ciangin ah zong pen hih a nasep pen khawl tuan lo in ah a diakin ah Iran gam sunga om tawlanzi a sem, lungphona a sem mipite tawh a tawntung in ah pen kizopna nei tawntung in ah nidanga a zat den mah dan in ah a awte pen radio pan hi ta leh cassette video khui sungte ah pen a aw khum in ah tua a thugenna khuite pen Iran gam mipite pen ngaisak tawntung in ah aih theih tawp in ah mipite tha pia in ah tua bangin ah na hong sem hi. Piantik gam a tun ciangin ah hih Khomeini in ah pen radio cihte pan hi ta leh cassette khui cihte panin ah thugenna nei in ah Iran gam sunga ukna a buluh Shia kumpipa aw, na tutna panin ah paikhia in ci-in ah tua danin ah a tawntung in ah a tutna panin ah a taikhiat theihna dingin ah ngetna nei tawntung in ah hih bang teng tawh hun hong pai tohtoh, hun hong pai tohtoh ciangin ah a tawpna ah 1979 kum ciangin ah hih Iran gam sunga kumpi a sem Shia kumpipa zong pen a tutna panin ah taikhia in ah a tawpna ah Iran gam nusia in ah gamdang ah hong taikhia hi. Shia kumpipa pen Iran gam panin ah a taikhiat zawh kal nih khit 1979 February kha ciangin ah gualzawhna pawipi kham dingin ah hih Khomeini pen piantik gam panin ah a pianna, a lamkiatna ci ding maw, in a nasepna Iran gamah hong ci in ah tua munah nasia takin ah Iran mipite in ah hih Iran biakna makaipipa Khomeini pen gualzawhna pahtawina a sang penpen pia in ah pawi lianpi kham in ah nasia takin ah pawi lianpi bawlin thupi takin ah dawnna na nei uh a, tua zawh kha li a sawt ciangin ah Iran gam sungah hih Khomeini makai mah in ah mipite pen mekhiasak ciatciat in ah Iran gam bup in ah tua kipanin thukhun hi ta leh upadi hi ta leh i thuzuih ding pen Iran Shia upadi, Shia biakna ngeina le Iran gam bup thukhun pen a kibangin ah zangkhawm ding hi hang ci-in ah tua thukimna le thukim lohna pen mipi i deihtel mekhiatna tawh thu gensak in ah kha li a cin ciangin ah tua bangin ah na hong sepna hangin ah nasia takin ah gualzawhna hong ngah to in ah a tawpna ah hih Khomeini i Iraq gam sunga gal a tai laitaka Pasian in ah hong piak thukhun ahih kei leh Pasian in ah hong piak Lai Siangtho cih tua a khut tawh a gelh laibu khempeuh pen Iran gam bup le Shia biakna a zui khempeuh adingin ah thukhun Lai Siangtho thukham a khauh mahmah hong suak hi. Khomeini in ah Iran gam sungah pen kumpi khat a la om, ana power a nei pen zong om cih bang dan ama i thugen a la gen khempeuh pen za a za pen mipite in ah mang tawntung in ah aman ah ana power hong neih a kipan in ah kumpi lui a sem Shia kumpipa in ah a nasep lai in ah ama i a u a nau hi ta leh amah a panpih a lawm a gual hi ta leh in aman kumpi a sep laitaka a khan huanthan cihte a kipan amah tawh kipawl khempeuh pen hih Khomeini in ah a vekpi in ah man in ah a vekpi in ah hong that siang hi. Tua tawh hong pha lo in ah Iran gam sunga om American tanyung, American te i zum tuamtuamte khawng zong pen hih Khomeini in ah va luh cih bang dan. Nidang in ah hih Iran gam buai ma in ah Iran gam sungah pen American te i tanyungte ah pen tanyung nasem, zum nasem pen tul val bang om hi mah leh hih Iran gam buai zawh ciangin ah American te in ah zong zum a khak lian ding uh lah lemsa lo in ah lampi namkim tawh zum hon ding pen hong veve in ah 1000 panin ah huanthan nasem pen khiam suk, khiam suk in a tawpna pen 60 val, 70 cih khawng bek a koih cih bang dan hi in ah, hun hong pai tu in ah, Iran kumpi lui, Shah kumpipa pen Iran gam panin a hong taikhiat ciangin ah natna tuamtuam, cancer khawng nei hi, ngah hi ci in ah, hong kithei tu in ah, hih Shah kumpipa zong pen Iran gam panin ah American gam ah, ka natna cancer ahih manin ah, cancer natna kibawl nuam ka hih manin ah hehpihna tawh na gam uh ah lut khuan hi ta leh kibawl khuan hong pia un ci in ah American kumpi kiangah huhna hong nget ciangin American in ah zong pen hih Shah kumpipa pen a gam ah pen lut khuan kibawl khuan hong pia hi. In American gam ah hih Shah kumpipa hong om ciang a pen, Iran gam sunga om aana a sem hih Khomeini le a kipawlpih teng in ah, thakhat a pen American te i tanzung teng pen um cih pai in ah, tua Iran gam sunga om American tanzung a nasem mi 70 kim 60 val omte pen, Iran tawlanzi nasemte in a vekpi in ah man in ah, tua panin ah bang thu hong piang hiam cih leh American kumpi kiangah, na gam uh a om Shah kumpipa pen manlang takin ah, Iran gam hong puak un. Nong puak kei uh a leh hih American tanzung a om American gam mi, mi 70 kimte pen a vekpi in ah ka mancip ding uh a, ka khah kei ding uh hi. A zenzen in ah American in ah lungkim lo in ah Iran gam thahui thautang tawh hi ta leh, dona kapna nong nei uh a leh hih American mipi 70 kimte pen a vekpi in ah ka that mang ding uh hi ci in ah, hih Khomeini le a phuaih teng in ah, tawnbawlna, vaubawlna cih bang dan in ah kammal a khauh theithei tawh American pen hong tawnbawl, hong vaubawl hi. In hih bang teng tawh American in ah zong pen lampi namkim tawh hanciam in ah gam tuamtuamte palai semsak in ah Iran gam tungah hih Iran te in ah American 70 a matte pen a khah theihtheihna ding in ah, huhna ngen kawikawi in ah, ahi zong a pen ama upmawh za pen manlang tak a pen hi zatzat lo in ah tawm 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 a pen khah kha in ah, in hih bang teng tawh hun hong pai to in ah a tawpna ciang in ah hih Iran kumpi sem a luipa Shah kumpipa pen, American gam sung mah pen hong si hi. Hong si khit ciang in ah, hih Iran te in ah American a mat teng zong pen damdam a hong khah, hong khah in ah, a tawpna pen, hih thu teng pen hong siang to hi in ah, tua kipan pen American in ah zong pen hih Iran gam tawh a beisa kum tampi a sumbawl paibawlna kumpi lui Shah kumpipa hun a kipan hi ta leh, a beisa kum tampi a Iran tawh nasepna, sumbawl sumzuakna hi ta leh Iran gamte i sum le pai a neih, a neihsa cihte a kipan company tuamtuam tawh a kizopna, nasepna cihte a kipan pen a vekpi in ah hong khaktan in ah Iran kumpi in ah American tungah sum dollar a tan a sim a koih teng khempeuh zong pen American in a vekpi in ah, hong tengsak in ah Iran kumpi hong pia nawn lo hong suak hi. Tua kipan zong pen Iran gam sung pan a piang sinan tuamtuam pen American le a kipawlpih khempeuh in ah tuni a kipan in ah leisak nawn lo ding hi hang ci a kipan khauh tak a hong tangko in ah, tua kipan pen, hih Khomeini in ah Iran gam sungah ukna aana hong neih a kipan in ah American cih leh EU gam lian gam tha, democracy gam lian gam tha khempeuh tawh pen a kizopna uh pen hong kitat khia lian suak in ah, tua kipan zong pen hih Khomeini le a kipawlpih teng in ah American te hang hi ta leh, EU gam tuamtuamte hang hi ta leh, Iran gam sung pen a kibuai tawntung ahih manin ah, Iran gam adingin ah i gal lian penpen le i muhdah penpen dingin ah American, Israel, EU gam lian, democracy gam lian teng hi ci-in ah, a biakna makaite ngiat un ah a tawntungin ah a gambup mipite i tel theih zak theih dingin ah hanthawn in ah a tawntungin ah tua bangin ah a gen tawntung a, tua hang mah in ah zong pen Iran gam mipi khempeuh in ah zong pen Israel, American cih khempeuh pen muhdah tawntung cih bang dan hi in ah, hih bang teng tawh 1990 kum, 90 le cih kum kim pawl ciangin ah hih Iran gambup adingin ah biakna makaipipa Khomeini pen lamet het lopi in ah hong si in ah, tua a kipan pen tu laitaka Iran gambup makaipipa Khamenei in ah Iran gambup makaih hong kipan in ah tuni dong mah makai suak in ah, tun kum 30 val bang makai a sem suak in ah, amau pen hih biakna makaite pen a sih mateng uh pen kuamah in ah dem khuan om lo, kuamah in ah hawlkhiat khuan om lo, amau pen Shia upna le Shia Muslim Lai Siangtho sungah pen upadi pen a zuih ding uh. A veka a gen ahih mah bangah a vekpi a pen kuamah in ah pen lawnkhia thei lo, kuamah in ah tuhkhia thei lo cih bang dan in ah, tuni dong in ah hih Khamenei in ah aana pau a neih theihna tua hang hi cih leh in Iran in ah zong pen American cih leh Israel te a do nop, a kap nop, lungkim lohna tuamtuam, ahih kei leh official taka a do nop loh man a pen thautawi group tuamtuam, Hezbollah, Houthi cih khawng, Hamas cihte cih bang dan a pen amau pen a tawntung a thauvui thautang tawh support in ah Iran gam hih Khomeini in ah aana hong ngah a kipan pen hih thautawi group tuamtuam hong piang to in ah Israel cihte, American cihte in ah haksatna buaina hong ngah toto cih thei hi in ah. Tua hi in ah Iran gam in ah tuma kum 30 val Khomeini in ah Iran gam ah aana hong nei a kipan in ah tuni dong mah gam lian gam that teng i dan piakna ngah, a zinan khempeuh kilei nawn lo cih bang dan in ah leisung sumpiang zinan a hauh mahmah hangin ah leitung gam lian gam that teng i dan piakna na ngah kha uh ahih manin ah tun tu laitakin ah Iran gam sungah mipite in ah haksatna, vanman khanna, nuntak haksatna a tuak, a tawpna ah tu laitaka Shia biakna makai teng tung mah a tung kik suak in ah bang ciang hong tung ding hiam cih pen a lunglut huai mahmah suak in ah, en ei telpak ding in ah Muslim biakna sungah nam nih in ah kikhen in ah a huampi in ah Shia upna, Shia Muslim le Sunni Muslim cih bang hi in ah leitung bup tawh a etkak hi leng Shia biakna pen za ah 10 percent bek pha ding hi ci-in ah kigen in ah Sunni Muslim pen leitungah 80 val percent kim bang pha ding hi ci-in ah kigen in ah, tua lo Muslim mah ahi veve a nengneng biakna tuamtuam zong bel na om lai dan hi tuak in ah, in Arab kuam khempeuh, Saudi Arabia cihte a kipan Arab kuam khempeuh phial pen Sunni Muslim kici in ah, Shia Muslim biakna pen Iran bek suak in ah, Iran le a gei-ah Syria gam sung khawngah themthem cih bang dan, Saudi Arabia zongah bel omte in a hiang themthem cih bang dan bek hi in ah, in a huampi ah tua bang dan hi in ah, in Sunni a tamna pen ei Asia lamah hi leh Pakistan zong pen Sunni a gambuppi, Kawlgam ah zong pen Sunni Muslim pen a tam penpenna cih bang dan hi in ah, in Muslim veve zong pen Sunni upna le Shia upna zong pen na kilem tuan lo, a tawntunga pen khat a khan zawk ding zong khat in haza, khat pau ah a gul zawk ding zong khat in haza cih bang dan in a tawntunga pen ki-en cik tawntung cih bang dan in ah, in bang hang in ah hih Saudi Arabia Sunni biakna le Iran Shia upna pen bang hang in ah kilem lo hiam, bang thu bang la hang tengin amau gel pen kimudahsak, kihuasak hiam cih tawh kisai pen mailamah hun i ngah ciangin ah video podcast tuamtuam ah gen to zom to zel ni in ah, tuni video genna tawh kisai American Donald Trump in ah Iran gam hong do takpi, hong kap takpi mah ding hiam cih tawh kisai a lunglut huai mahmah thu le la i genna kizom in ah, hih Iran gam sung buaina le Iran gam revolution, Iran biakna makaite in ah aana pau hong neih theihna tawh kisai a theih nop huai tangthu pawlkhat a kigen suk hi ni in ah, tuni video bawlna tawh kisai hi zah tawh khawl bawl hi ni in ah, mailamah news tuamtuam, video tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong na sak lungdam e.